Membru Parlamentu Nasionál nafatin enkoraja Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Gregório Saldanha, ne'ebé rezigna an ona husi nia kargu. Segunda-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál, deputadu husi bankada CNRT, Natalino dos Santos dehan, seidauk hatene loos razaun prinsipál rezignasaun husi PAM Dili ne'e, maibé ne'e demokrasia. No hanesan jerasaun patriota, nia nafatin enkoraja kualkér desizaun ne'ebé atuál PAM Dili foti. Enkuantu libertasaun do povu, presiza mós nia partisipasaun. Mas tanba sá mak nia tama karta rezignasaun, nia rezigna. Ba ha'u, hanesan ema rezisténsia, kuadru da rezisténsia ida, hamutuk ho nia kleur, triste kuandu nia foti pozisaun ida-ne'e, rai ida-ne'e presiza nia kontribuisaun atu dedika ba, liuliu ba libertasaun do povu. Entaun, bele hatete katak demokrasia, nia direitu, maibé nu'udar ema patriota ida enkoraja nafatin, nia hasoru dezafius, problemas, ne'e normál. Karik ka lakohi, nasaun ne'e presiza nafatin nia kontribuisaun, hamutuk ho asaun sira seluk ne'ebé halo kontinuasaun do prosesu ba libertasaun do povu. Tanba sá mak nia rezigna, ha'u mós la hatene nia razaun saida. Maibé ha'u enkoraja nafatin para depois bele kontinua prosesu tomak. I tanba ne'e hetan fiar husi governu konstitusionál. Governu konstitusionál ne'ebé lidera husi Maun Boot Kay Rala Xanana, maun Primeiru-Ministru. Ne'ebé uluk lidera ita hotu, inklui Maun Giri. I agora fó nafatin fiar, embora kargu iha prezidente autoridade, hatudu katak responsabilidade ninian seidauk kotu. I Maun Boot, ninia konfiansa nafatin ba asaun sira ne'ebé hola parte iha prosesu libertasaun do povu. Agora tanba sá nia rezigna, ha'u husu para hanoin fila fali, hanoin ita fila fali, ita-nia kompromisu da onra ba povu ida-ne'e, ba rai ida-ne'e, katak libertasaun da pátria, no mós libertasaun do povu. Enkuantu deputada bankada PD, Maria Teresa Gusmão haktuir, karik desizaun ne'ebé PAM foti ne'e, konsekuénsia servisu liga ho lixu ninian, presiza koordena malu ho SEATOU, nune'e labele hamosu dezentendimentu. Hanoin katak fiar SEATOU no mós prezidente munisípiu, ninia dezignasaun servisu, tarefas de servisu, ho responsabilidade, ha'u hanoin klaru iha ida-idak nia kompeténsia. Mas la podia PAM munisípiu Dili dezesperadu, depois de desizaun atu rezigna an. Ida-ne'e hatudu katak ita ladún servisu efetivu no efikásia, no ladún asume responsabilidade iha dezafiu hotu ne'ebé ita hasoru. Se karik ida-idak hatene nia tarefas de servisu, ita la to'o iha asuntu ida ne'ebé ke atu rezigna, maibé se karik mak iha level ida ne'ebé ke servisu todan liu, presiza intervensaun ida ne'ebé ke boot liu, aas liu no forte liu, mak SEATOU foti atu bele rezolve problema i kestaun ne'ebé boot liu. Ida-ne'e hanesan lixu, no water board, ne'ebé ke presiza intervensaun ne'ebé aas liu, ha'u hanoin SEATOU ho PAM bele ko'alia ba malu, koordena malu atu na'in-rua servisu hamutuk, atu hamutuk, atu bele atinje kestaun sira ne'ebé mosu iha Dili, liuliu parte inundasaun ho lixu ne'e, kazu ne'ebé ke problema forte ke seidauk rezolve. Ho Komisaun Defesa foti, ne'ebé solusaun seidauk másimu. Tanba ne'e mak ha'u sujere atu, ami-nia opiniaun katak la presiza to'o iha rezignasaun, parte rezignasaun, maibé bele tuur hamutuk parte rua atu koordena, atu tulun malu, bolu liman ba malu atu rezolve. Bainhira jornalista Timor Post koko konfirma kestaun ne'e ho Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Gregório Saldanha, maibé nia parte rejeita fó komentáriu sobre asuntu ne'e. Tuir informasaun ne'ebé Timor Post asesu, atuál PAM Dili hatama karta rezignasaun iha semana kotuk liubá. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, Keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.